Kotar video tubui nangni bwskang faijak YouTube ni thumbnail nugonok Simon Khana ang tini tamoni video tubui phai abo hingke chini bukhuk Sarora Tripura mono tuimao bakraioi bo thangka tei tamoni bagui bo suicide khlaika o video ni bisingtui bebak detail saimanlainai chong. Kebo jodi ani channel o Kotar wngui tongkhe channel no subscribe khlai di tei kebo phano tabuk sakjora ani channel no subscribe khlaiya konke norok bo khlai di tei like comment share khlainani ta pogdi. Bukhuk Sarora Tripura suicide khaya sakang bini ama tei bini babuni bagui tamo letter sek rangkha phaisong o video ni bisingtui khanalainai. Ang kathang tongnani kisa phano muchunglia saimanya ang tamoni bagui depression hayake kubun jamilano tui tabuk ang ani bisingo 1% phano kathang tongnani muchunglia sal phaike sak saisung wansugo ani langmao obo haike bokha sak mangbai thangka ang norokno kostori na muchungya haifano tabuk o jorao ang kathang tongna muchunglia norok ano khalaiman khe nakar jadi amate babu jepro norok ani koktung nugwano apuro ang sungsarno yakare haksalo thangpaiwano tesa haino hai sawo ano nakar jadi ang belai borok norom tei bokha borok sikon ang kaisa kok sikon no phano bokhango nango. Bukhuk Sarora Tripura Women College rungsrungoi tongo tei bini semester hingke 4th semester. Pai thakjora nai tongmani bagui jotona hambai tei tabuk phano channel no subscribe khlaiya konke subscribe khlai di haino hai ta kaisa Kotar video marai phina hanai jotona hambai tei khulumka.